Burung ini rezekinya tidak jelas, tapi tetap terbang, melompat ke sana kemari, bernyanyi, riang, menari. Mestinya manusia bisa lebih dari burung. Oleh karena itu kan ada, jangan gelisahkan hari-harimu. Setiap hari punya kesusahannya sendiri. Burung ini rezekinya tidak jelas, tapi tetap terbang, melompat ke sana kemari, bernyanyi, riang, menari. Mestinya manusia bisa lebih dari burung. Oleh karena itu kan ada, jangan gelisahkan hari